Aijja 6 tarík Marc mac 2026, Amerika, Israel, Iranor lorair update zainto saádde ítaralla aijjar ei video. Aijja foijjonto ki hálot soler, ítarar lorai ki furai giyói náki continue soler hoódde zainto saádde e manúic hínolla. Lorai no fura báiyain, lorai ba hoóñtte fura hoói no fari. Lorai totally no fura. Irane aijja 6 tarikor mazé yó Israel só sówan decor mazé drone adde missile diyóre attack goijjé. Israelot, Saudi Arabiat, Kuwaitot, Qatarot, Bahrainor mazé ar UAE mazé. Bahrainor mazé asé de Israelor embassy mazé yó drone attack goijjé de héndilla video, photo ókkol neeli aiccé. Abar giyói de rait ibár mazé yó Israele amatta Iranor capital city Teheranor mazé yó hoyekkán zagar mazé attack goijjé buli yó ítarar mediattú leikké, ar kissú video yó dahá giyé de asé. Abar tuñí ehón video mazé ziyán dekkór screenor mazé yián óilde Israel. Israelor mazé yó Irane zobordos maijjé dekí faror. Building tilding ín hondilla ói giyói, balu ói giyói, uri giyói héndilla maijjé. Bout ki tháriba de Israel, Iran, Amerika, inor mazé ceasefire ói giyói holla, lorai tíai giyói holla, en tháriba. Noó, híyantu tuáñra arekkán video fúni sóiya. We are not asking for a ceasefire, and we don't see any reason why we should negotiate with the US when we negotiated with them twice, and every time they attacked us at the middle of negotiations. So there is no request for a ceasefire by us, and there is no request for the negotiation with the US from us. Tuáñra yiántun video ziyán fúinno, ibá óiye de Iranor foreign minister, ibáye hoiyé de ki añára ceasefire no magir, añára negotiate goríbolla no sair. Yar age yó ítara negotiator hotá hoiyóre, añárare negotiator mazé maijjé. Yar age yó mani wada gorí wada hálaf goijjé. Buijjó niya? Lorai tíai giyé buli hoiyóre añárare tou fúddonti maijjé de Amerikaye. Etolla buli añára ceasefire no magir, negotiate goríbolla no sair. Toi endilla ariya buzá zadde Iran ready asé continue zuddó goríbolla, continue maribólla. Iran totally no dhorar. Iranottú yiántun aró beci matá gorom ói giyé de ki buli hoilé, 4 tarikor mazé Indian Oceanor mazé Iranor ekkán warship ziyán trainingot accíl de, yián ehón lorai goríbolla prostut no accíl, ready no accíl, ekkán trainingot accíl de ekkán warshipore Amerikar submarine mariyóre ki gorí dóngco gorí félaiye. Ziyánor video tuáñra ehón screenor mazé dekí faror, gom gorí saf no óiye, video buzá buzá óiye. Aijja amatta dekí de arekkán video neeli aiccé de, háilla release no goré video nan. Sri Lankar governmentor torfóttun Iranor manúic ziín ship yiánor mazé gáil óiye, duk faiyé, hítarare rescue goríyore, hítarare hospitalor mazé tuillé de, treatment gorédde héndilla yó ekkán video neeli aiccé, beci viral óiye. Hénnan Sri Lankar governmente Iranor maincólla modot goijjé, mane help goijjé, mane yó support goijjé, mane yó government ói baade. Toi yián ekkán boro hotá, Amerikare noóile oinno oinno dec óile, zodi se Arob dec óito buli Iranor maincóre tuli no loito fanittún, treatment no goitto, aró maitto de héçe bottún. Musolman dec ín, héndilla ói giyói ítarar hálot, musolman dec ín. Te aijja Sri Lankaye ekkán musolman no ói baade yó Iranor maincóre fanittú tuliyóre treatment goijjé. Sri Lankar government mutamuti sailé Arob decor musolman decor ínottún government bála. Hoto Rohingya ókkolore zaga diyé, hoto Rohingya ókkol Sri Lankattún resettle faiyé oinno mikká. Mani bout Sri Lankar, sailé Sri Lankar government Arobor ínottún bout bála, buijjó niya? Toi dua goríba, lorai totally no tíya, lorai continue soler. Eçé Iranor torfóttu public beci mara giyé, aijjar update mozin 1200 plus, 1200 plus Iranor public mara giyé, cóhid óiye mara, lorai ibár mazé. Beggúne dua goríba, Allaye zedún Iranor musolman moijjé, Allaye tarare jonnot nosib gorouk. Eçé hotá óiye de, Iranottú na 1200-or uore mara giyé, Irane sóiyi, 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 zedún manúcor giya list asé, beggún mane duniyare zanai diyé ki, añárattú edún manúic mara giyé. At least musolman dece dua óileyo gorí faribó taralla. Te Israel, Amerika, itará de honodin no hoó de ki añárattú edún mara giyé. Tuáñra eéntu dekí faijjó, Israelor mazé hondilla gorí ze maijjé eéntu dui tin din. Buijjó né? Endilla asé de ki uñra essogor raijjo, essoge zedún dahá za heddur building bekkún báñgi giyói, bekkún mane middle mici giyói. Yá bade ítarar torfóttu manúic moijjé de hoó de duizon, tinzon, ezzon, endilla yá. Yían mani buildingor bútore manúic no accíl néki? Ítara honódin pablike dhoraibó buli, pablikor himmot bañzibó buli, te ítarar fighter ókkolor himmot bañzibó buli manúic edún moijjé no hoó. Hámica dui ekzon bái ítara fúnate dahá de. Te Iranor torfóttun 1200-or uore manúic moijjé de yían beci update asé. Beggúne dua goriba, hoi no fari lorai ibá hoddúr zaitiya, Allaye Iranore, Iranor public ore, Iranor government ore hefazot gorouk.